Литературон ӕвзаг у ирон национ минӕвӕртты ӕвзаг. Уый у раст, рӕсугъд, аив ӕмӕ хъӕздыг ӕвзаг, ӕнцой кӕны грамматикӕ, стилистикӕ ӕмӕ орфоэпион нормӕтыл. Литературон ӕвзагӕй мах пайда кӕнӕм радио, телеуынынады, скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Иудзырдӕй, йӕхи зондджын ирон адӕймаг чи хоны, уый хъуамӕ пайда кӕна литературон ӕвзагӕй. Фӕлӕ, хъыгагӕн, фылдӕр хатт фӕсивӕдӕй арӕх фехъусӕн вӕййы гуымир ӕмӕ ӕнӕгъдау дзырдтӕ, кӕцытӕй фӕпайда кӕнынц се мбӕлтты хсӕн сӕхи равдисынӕн. Иу цалдӕр азы размӕ фыстам иу студенткӕимӕ дипломон куыст. Ӕмӕ уый ӕртымбыл кодта 200-ӕй фылдӕр ахӕм дзырдтӕ, жаргонтӕ. Ӕмӕ фӕсивӕдимӕ куы ныхас кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕ сӕ пайда кӕнут уӕ ныхасы, уӕд ын афтӕ загътой, зӕгъгӕ, цӕмӕй мах, ома чи сӕ пайда кӕны, уыдон сӕхи фӕхицӕн кӕной се мгӕрттӕй, се мбӕлттӕй ӕмӕ сӕхи равдисой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон ууыл нӕ хъуыды кӕнынц ӕмӕ се взаджы кӕй пайда кӕнынц, ахӕм уӕззау чъизи дзырдтӕй, нӕуӕг дзырдтӕй нӕ, уый уый иуӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг хъыг у. Хъуамӕ сӕ ма пайда кӕниккой. Фӕлӕ фӕсивӕд уый не мбары, не мбарынц ӕмӕ ахӕм дзырдтӕй куы пайда кӕна адӕймаг йӕхӕдӕг нӕ, уӕд уый ӕвдисы йӕ миддунейы нӕуӕг культурӕ. То есть йӕ хъуыды кӕнынад къуындӕг кӕй у, дӕрдтыл кӕй нӕ хъуыды кӕны, кӕй ӕвдисы ӕрмӕстдӕр йӕхи культурӕйы ныллӕг ӕмвӕзад нӕ, фӕлӕ ма йӕ бинонты иумиаг, йӕ бинонты дӕр худинаг кӕны. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзӕры фарст куыд хъӕуы ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕнын, цӕмӕй фӕсивӕд сӕ ныхасы фылдӕр пайда кӕной аив ӕмӕ ӕмбӕлон рӕсугъд дзырдтӕй. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ йӕхӕдӕг хъуыды кӕна. Хъуыды кӕна ӕмӕ зӕгъа йӕхицӕн афтӕ: кӕд ӕз интеллигентон адӕймаг дӕн, уӕд хъуамӕ мӕ ныхасы ахӕм дзырдтӕй ма пайда кӕнон. Ме взаг хъуамӕ уа сыгъдӕг, сыгъдӕг ӕвзаг, уӕздан ӕвзаг, уымӕн ӕмӕ махӕн не взаджы уыйбӕрц рӕсугъд дзырдтӕ исы, уыйбӕрц арф ныхӕстӕ дзы дзырдтӕ дзы ис, хъуыдыджын дзырдтӕ нӕ, ӕмӕ сӕ хъыгагӕн ӕрмӕст фӕсивӕд нӕ зонынц, фӕлӕ сӕ бирӕ чидӕртӕ нӕ зонынц. Уыдон та хъӕуы ахуыр кӕнын, уыдон та хъӕуы зонын, мӕй та куыд саразын хъӕуы. Фыццаджыдӕр кӕсын хъӕуы ӕнӕмӕнгӕйдӕр аивадон литературӕ. Кӕуылты хъӕздыг ӕвзаг у Гӕдиаты Секъайы ӕвзаг, Беджызаты Чермены ӕвзаг, Къостайы ӕвзаг. Тыбылты Инга ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй фӕсивӕд цас фылдӕр кӕсой ирон литературӕ, уыйбӕрц се взаг дӕр хъӕздыгдӕр кӕндзӕн ӕмӕ тырнгӕ дӕр кӕндзысты, цӕмӕй сӕ ныхас уа аив. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир».